podéis ver, no estamos en Wells, nos hemos venido de camping 5 días, de miércoles a domingo. Así que ahora he pillado la bici y os voy a hacer un pequeño tour por aquí, os voy a enseñar dónde vamos a estar y disfrutar estos 5 días. Bueno, gente, esta que tengo aquí detrás mío es la playa a la que podemos venir los del camping. Bueno, los del camping, no sé, la playa que tenemos aquí en el camping. Luego un poco más tarde quiero venir a hacer paddle surf. Aquí estuve por la mañana, pero no grabé, estuve tranquilamente. Luego por la tarde quiero volver. Así que voy a seguir dando un paseíto por aquí, por el camping. Y bueno, aquí tenéis, está la playa. And he put on a mask. Bueno, gente, son las 8 de la tarde. Aquí en Canadá anochece bastante pronto, la verdad, mucho antes que en España. Y me he venido al atardecer a las 8 a la playa a hacer paddle surf. Estamos aquí con la tablita en mitad del mar ya. Y bueno, he venido ahora a ver el atardecer aquí desde la playa. Me parece una muy buena forma de acabar el día. Voy a estar aquí haciendo paddle surf durante 1 hora fácilmente hasta que anochezca casi y luego me iré a cenar. Tercer día aquí en el camping. Estamos a viernes, nos vamos el domingo. Son las 11 de la mañana, nos hemos levantado hace rato ya, hemos desayunado, hemos hecho todo. Y os voy a enseñar un poco pues dónde estamos. Esto que tenéis por aquí, esto es toda la zona con las tiendas de más gente, tiendas grandes, donde comemos. Y esta de aquí chiquitita es la mía, que no la juzguéis por el tamaño porque está muy bien. Así que bueno, os la voy a enseñar un poco. Cerramos la puerta, muy importante para que no se pete de mosquitos. Joder. Y esto es un poquito lo que es. Sencillita, ¿vale? Tenemos la cama donde duermo, esto es un colchón hinchable, súper cómodo. Ahí tengo una manta, una almohada, mi maleta, mochila con cámaras. Y aquí pues, bueno, tengo zapatillas, gorras y de todo. Y luego tenemos ventanitas por aquí. Todo esto lo cierro por la noche, menos esta de aquí arriba, para poder ver las estrellas, no está nada mal. Y esto es todo, la verdad, bastante básico. Tenemos algunos bolsillitos, aquí tengo una linterna, no la veis, pero bueno, tengo una linterna ahí. Y aquí es donde duermo yo, bastante chill, la verdad. Tengo una tienda para mí solo, me viene de lujo. Y ahora yo creo que vamos a tirar a la playa, que hace ya calor. Son las 11, me estoy empezando a aburrir ya, no hemos hecho nada. Tiraremos para la playa, hacer un poco para el surf y a ver cómo va el día. Tampoco estamos haciendo mucho, pero bueno, simplemente estar aquí tranquilitos. Volvemos a estar en el medio del mar haciendo paddle surf otra vez. Y bueno, hoy yo creo que el agua está mucho más calmada, así que va a ser mucho más fácil remar. Posibilidades de caerme mucho menores. Lo aviso porque ayer hice por la mañana, no me caí, pero por la tarde, bueno, tuvimos un pequeño percance. Así que bueno, vamos a darle un poquito y a pasar la mañana divertida. Tienda de souvenirs aquí en el pueblo. Estamos viendo ropilla que hay aquí en la tienda. ¿Qué opináis de esto? Me pillo una de estas. Literalmente me pillo una de estas y parece que voy de vacaciones a Cuba. Aunque las sudaderas están guapas, pero es que no tengo mucho espacio en la maleta, ojito. Y he comprado más mierdas aquí en Canadá ya. Pero que no se me caliente la... porque si no me pillo algo 100%, O para mi familia. Eso es buena, para mi familia. Esta está guapa. Nada, no hay
Me comprarse esto. Nada, pero esto está fresco, Esto es mazo surfista. Bueno, vamos a lo que vamos, que era a pillar un poco de helado. Bueno, pues acabamos de venir al spot del otro día. Hemos venido a pescar. Yo nunca he pescado, es la primera vez que pesco. Aquí es muy típico en Canadá, que vamos a pescar un rato y a ver qué tal. Pues hemos bajado al pueblo, vamos a pescar y a pasar un poco la mañana por aquí. Ladies and gentlemen, I didn't believe a man existed who could not be stopped by it. Is he a man or a monster? Back to the animalistic. A monster that lies within each of us. Looks like the word for wild animal. Andamos por la carreterica dando una vueltecita de camino al pueblo, aprovechando que hace buen tiempo, así que vamos a disfrutar de la tarde. Bueno, estamos ya en el pueblo, y aquí sentado al lado del río. Para allá hay agua, es lago, y estoy sentado aquí tranquilamente. Y hay este camino raro, que no sé si es propio de las casas o si da la vuelta por esta zona. No sé, voy a ir a mirar. Tengo la bici aquí, espero que nadie me diga nada, ni nadie me llame la atención si paso por estas casas. Si no, les digo que no soy de aquí, que no tengo ni idea. Lo cual es totalmente cierto. Pero bueno, voy a estar aquí un ratito, luego volveré al camping a hacer un poco de paddle surf. Y por la noche quería volver a grabar las estrellas, pero se está nublando, tío. Espero que mejore porque, pues si no, un poco complicado está, Tenemos el nivel avanzado de casas, que en vez de tener tu típico garaje para un coche, tienes un garaje para un barco. O sea, eso se sube y metes el barco ahí para que no se te suba ningún loco por la noche. O sea, esto es otro nivel, tu propio canal con tus garajes para los barcos. Esto es Venecia 2.0 en versión canadiense y casas de madera. Esto es lo que tiene grabar, bloguear, que quieres hacer planitos como el que acabo de intentar hacer con la bici y te come el tiempo porque tienes que coger, sacar la bici, salir con la bici, ir hasta no sé dónde, luego volver tú solo andando, o con la bici, coger la cámara, irte otra vez. Es imposible. Ya una vez. ¡Oh! Joder, llevar la cámara de la mano es más complicado, Ya estamos arriba. Mamá, qué frío.